Цӕгат Ирыстоны фермертӕн баххуыс кӕндзысты сӕ технологиты ӕмвӕзад фӕуӕлдӕр кӕнын. Уый тыххӕй абон ныхас кодтой «Инновации в растениеводстве», зӕгъгӕ, конференцийы. Уый тыххӕй республикӕмӕ ӕрбахуыдтой компани «ФЭС-Агро»-йы специалистты. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, фермерон хӕдзарадтӕ сӕрмагонд зонындзинӕдтӕ кӕй нӕ зонынц, уый аххосӕй арӕх скӕнынц хуымӕтӕг рӕдыдтытӕ. Уый та уый фӕстӕ фӕзыны тыллӕгыл. Сӕйрагдӕр райхалинаг фарст у зайӕгойты бахъахъхъӕныны системӕйыл бакусын. Цӕгат Ирыстон арӕхдӕр садзынц нартхор. Бирӕ хӕдзарӕдтӕн хъӕуы баххуыс кӕнын зианхӕссӕг гӕлӕбуты кӕлмытӕй бахъахъхъӕнын. Уыцы схемӕйыл бакуыстой конференцийы. Уымӕй уӕлдай, ФЭС-Агро цӕттӕ у Цӕгат Ирыстоны фермерон хӕдзарӕдтӕн кредиттӕ дӕттын. Абон ӕрӕмбырд стӕм нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ, фермертӕ, сельхозуправлени ног кӕй скодтам ӕртӕккӕ республикӕйы ӕмӕ районты чи кусы, уыдон растениеводствойы тыххӕй. Цыдӕриддӕр быдырты зайы халсартӕ, нахтор, бӕлӕстӕ, ног хабӕрттӕ, уыдонӕн алцӕмӕн дӕр хъӕуы хъацӕнтӕ, минералон удобренитӕ уырыссагау куы дзурӕм, уӕд, стӕй средства защиты кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕрхуыдтам ӕнӕхъӕн республикӕйы дӕр зӕхкусджыты, быдыры куыст чи кӕны, уыдоны ӕрцыдысты сельхозуправлениты кусджытӕ, ӕрбацыдысты ма нӕм ученыйтӕ дӕр, ӕрцыдысты, допустим, Россельхозцентр, кӕцы кӕсы, куыд кусынц зӕххы, зӕххы хӕрзхъӕддзинад куыд у.